Meic guayna ta thuanc riu e. Rommei 15 tuang 4 khou kumna hy e: Nthanmei latrik khou hylou bammei guay hei aniu ta nchamlou khang hylou tuang e. Kumna mi paan tei rui aniu khaeng thaymei khatni zu zumei laatowna rigunmei nai khang e. Kalingmei aman zu zumei laatow khang hei, aniu lunggay tuang latthan khou nthukmei mundaw kage nai e. Aman zu zumei laatow nimei thu Bible khou rui kahouh khang e twna Rommei phuamling khou Paul rui salou e. Kamei rui kumna hy e: Nthanmei latrik khou hylou bammei guay hei aniu ta nchamlou khang hylou tuang e. Kumna mi paan tei rui aniu khaeng thaymei khatni zu zumei laatowna rigunmei nai khang e. Ravguangc rui kalatkaeng tiiloumei hei aniu ta kapam khou zay guanglou khang rui e. Kamei le alam towmei paan rui bak paruat bammei kandih khou zu zu amanmei aniu khang tiilou e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuatlou diu o. Thuanc ku the.